de San Juan. Feliz cumpleaños, Amanda, a 100 años de su nacimiento. Amanda Berenguer está aquí. Háganse amigos para este lado que la van a pasar mejor. Desde hace un tiempo estábamos... Bueno, vamos a bajar un poco acá porque va a saturar. O lo corremos para ahí para el costado para que no... estuvimos rastreando ediciones digitales de La Constelación del Navío. Fue imposible encontrarlas. Y bueno, en colaboración con el amigo Bravo, con otros poetas allegados a la editorial, resolvimos publicar estos 3 libros emblemáticos de Amanda Berenguer, como son Composición de Lugar, Materia Prima y La Dama de Elche. Es un libro por década y creo que le hacen honor al legado, a la obra de Amanda Berenguer. Esto va a ser una lectura, es una celebración mediante una lectura, no va a ser una presentación estrictamente formal, o sea que no se van a hacer ejercicios literarios, simplemente vamos a disfrutar de la poesía de Amanda y bueno, espero que la disfruten ustedes. Nos acompañan Luis Bravo, Lucía del Bene, Ana Strauss y bueno, y vamos a ir mechando algunos datos que vienen a cuento de esta noche, de esta celebración. Gracias a esta luna llena se despejó el cielo, debe haber alguna estrella por ahí. Gracias por acompañarnos y bueno, pásenla bien. Hola, buenas noches. Gracias a todos y a todas por venir a este cumpleaños de San Juan y de Amanda Berenguer. Yo voy a empezar con un texto de Composición de Lugar, que como ustedes saben es un libro bastante experimental de Amanda, en el cual ella escribe una versión de Poniente en 3 modalidades, digamos, no lo va descomponiendo de una manera visual. Así que, bueno, voy a leer uno de ellos. Poniente sobre el mar del martes 13 de noviembre de 1973. Arreando de una su tenue majada, baja el pastor hasta la guada a beber. Agacha la cabeza y, ¿sabes? Será de pronto la oscuridad. Su andar lento y deforme cubre con su haz las doradas ovejas. Allá van a tomar azul y sal y a sobrepasar el inseguro cerco hecho todo de naranjas y ciruelas aplastadas. Algunos animales esperan la penumbra tranquilos y dormirán hoy apretados entre las estrellas vivas. Voy a leer la segunda versión. Arreando de una su tenue majada, ¿sabes? Era oro vibrátil seducción, oro en tránsito en fuga, oro lanzamiento, oro ademán vertiginoso. Era antes el día, ¿sabes? Era nivel agua aleatoria, sedada, etcétera. Era después la noche, carbón lucífero, carbón dando a luz, carbón tirabrasas, ¿sabes? Era flagrante piromático. Muchas gracias. Buenas noches. Voy a seguir con los ponientes. Amanda escribió entre el año 72 y el año 74 ponientes. Los escribió en Playa Verde, casi siempre en primavera o verano. Las primeras versiones, como dijo Lucía,
son poemas tradicionales, digamos. La segunda versión, ella ya sintetiza la primera versión, distribuye en el espacio las palabras de una manera distinta. Y la tercera versión, por ejemplo esta, que pueden ver acá, ya es visual, ¿correcto? Entonces esto ya tiene muchas posibles lecturas. Como lector uno tiene que elegir o jugar, ¿no?, a hacer muchas lecturas posibles. Voy a hacer dos, voy a hacer primero una y después voy a explicar algo más acerca de lo que está pasando con los ponientes de composición del lugar. Poniente sobre el mar, del sábado 4 de marzo de 1972. El incendio se propaga, frío resplandeciente con la calma, de un estado de conciencia detrás del mar intacto, pardo animal escamoso, todo de acero grabado, frontera última del día de hoy. Desaparecieron los fuegos iniciales, los focos, los destellos, el cielo que gritaba, consignas visionarias, deslumbra una idea fija, total, desnuda, incombustible, clavando el resplandor exacto en el linde donde comienza lo que ignoramos. La segunda versión, el incendio se propaga. Ardo, arco, cero, frontera, ruta, última, linde. Comienza, ramas, ramos, ramos. Ardo, pardo, mar en cero, escamoso, frontera, última, linde, donde y en rasmocieno, mardo, animo, oso, abad, ronte, era, lim, lind, onde, in, ramos, mar, ardo, animal, escamoso, grabado, frontera última, linde, donde comienza lo que ignoramos. Bien, aquí en la puerta hay un código QR. Los que tienen, cuidado el auto queda. Los que tienen, vino la UTE a iluminar. Los que tienen código QR hacen el clic ahí y entran a otra producción que estamos presentando en el día de hoy también, además de donde anida el rayo. Con Juan Ángel Italiano grabamos este disco en enero y lo inauguramos hoy. Entran directamente al Bandcamp de Luis Bravo, que se está inaugurando con este disco. Ahí va. Y tienen 7 puestas de sol voz. Jugamos con esta idea de la puesta de sol y la puesta en voz, que nos dejó abierto como trillo Amanda, por cierto. Lo que nosotros hicimos fue proseguir con sus experimentaciones. De hecho, cuando ella grabó, la única vez que grabó textos de este libro,
en 1977 en una grabación que hizo para el Congreso de los Estados Unidos. Es significativo que grabó unos poemas de composición del lugar, pero solamente grabó las versiones 1 y 2. Esta versión visual no la grabó. Es lo que grabamos nosotros, elegimos grabar esas versiones. Entonces, esta última, voy a ver si la comparto con ustedes en su dimensión mezclada. Es el poniente sobre el mar del jueves 10 de enero del año 74. Oh viejo hipócrita, mar desencadenado, toda suerte de astucias, tus espumas rabiosas, encima la pupila fogosa, en la claridad amarilla, pupila desvelada, bajando íntegro hacia las trenzas víboras. Enloquecidas del agua encabritada, el sol es todo lógica, el mar todo locura, y allá se encontrarán en la horizontal denuncia, ahora enrojecida de furia y de orgullo, y pasará la luz por detrás del exterminio, y quedará la luz sobreviviente, única en el más allá sombrío. En el prólogo de este libro, que es precioso, muy breve, muy contundente, Amanda cuenta que escribía estos poemas en lo que duraba el poniente, unos minutos antes de ponerse el sol y unos minutos después. Y así lo hizo sistemáticamente. O sea que son poemas urgentes, urgidos, en donde el impacto de cada poniente se sintetizaba en estos poemas rápidamente. Segunda versión. Oh viejo hipócrita mar desencadenado, era balanza, platillo fuego, platillo agua, el fiel marca, quimera degollada. Vamos a ver si funciona. Todo sol, lógica, todo lógica, todo sol, lógica, todo sol, lógica, todo lógica, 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 todo. Aquí se encontraran en la horizontal, aquí se encontraran denuncia, ahora enrojecida de furia, mar, tolucu, olocu, olocu, mar, todo locura, todo loco, mar, todo locura, mar, todo mar, oura, toura, ra. Gracias. Buenas noches. Bueno, antes de arrancar, hoy estábamos hablando con Andrea Arismendi un poco del camino de los libros, los caminos extraños que hacen los libros, y después no está de más, y de lo que uno lee online, y no está de más también decir que gracias a Lucía yo conozco a Amanda, así que está. Voy a leer un fragmento que está en la red.
En esa fisura del tiempo, en lo más hondo, estaba escondida la estranguladora. Lo sabía, pero no lo dije, aunque temblaba de asombro. Y allí asomaban sus cabezas, sobre un espejo humeante. Lo verde y lo seco, lo vivo y lo muerto, el sí y el no, el 1 y el 0. La sandía y la blanca cala con el espádice amarillo de un retrato por un lado y la hueva binaria inteligente por el otro. La luna, la mirada de la sombra del revés y los nervios sexuados de las computadoras del derecho. Asomaban desafiantes sobre la espuma cerveza de las estaciones. El tiempo sorbía la espuma que desbordaba las orillas del espejo. Mucho más al norte, pasando el istmo del Panamá, nos esperaban los antiguos aztecas, renaciendo en cerámicas, en frescos de la ciudad de los dioses, en códices. Pasaban por allí cruzando la enorme calzada rectangular entre la pirámide del Sol y la pirámide de la Luna, por el Valle de los Muertos. De pronto se iluminaron las luces rojizas, como cuando se pone el sol, las alineadas habitaciones del palacio, de donde salían cantos y coros de guerreros. Salían caballos águilas, caballeros tigres, con máscaras impenetrables, inmóviles, eriáticas. En los rituales de la iniciación, el cuchillo de obsidiana, el mismo cuchillo afilado de mi niñez, cuando repartía el corazón. El sol preside las memorias, lo oscuro se hace claro, lo femenino masculino, las serpientes en pluma y empolla mariposas. Las livianas almas de los muertos. Espíritu, aire, tinieblas, tiembla el jeroglífico, un oscuro espejo humeante, humo espejeante. La palabra enuncia las insistentes, vitales, repetidas preguntas. Amigos, ¿dónde está la tierra en la que no se muere? ¿No habré de ir, acaso, a la región del misterio? Muchas gracias. En el año 2005, Amanda tenía 2 libros inéditos. Había publicado La constelación del navío, esa poesía completa que publicó H. Editores, y uno de los inéditos se titulaba Las 1001 preguntas, lo publicó Linardi Rizzo, y con Leandro Costas estábamos trabajando en el proyecto Artefato, y Amanda nos dio este precioso libro que se llama Casas donde viven criaturas del lenguaje. Les voy a leer Donde vive el señor sustantivo, también llamado nombre. Tardé mucho en hallar la casa del señor sustantivo. No era fácil, por las vueltas y vueltas del camino. Cuando llegué y pude entrar, la vivienda parecía un laboratorio de alquimista. Alambiques, tubos, tinturas, relojes de arena, balanzas, hornillos de atanor. Una experiencia con las apariencias, pensé, extrañando la rima tan cercana. No es oro todo lo que reluce, ni plata todo lo que luce el agua. Ni las palabras se las lleva el viento, porque había palabras por todas partes, casi todas con tatuajes en los rostros, o con una paleta de pintor mostrando 7 tintas a elección, y otras, las más, corrían de un lado al otro, como perseguidas sin encontrar refugio, y llevaban poca cosa, apenas un nombre común. Cuando llegué a ese sitio con halo de sustancia, quizá buscando la piedra filosofal, o el pan de todos los días, o la palabra justa para el texto justo,
De pronto, de pie, entre manuscritos y vocablos sueltos que lo rodeaban como pichones con hambre de jerarquías y picos entreabiertos por donde les entraría acaso el valor correspondiente, allí estaba, muy alto, con túnica hasta el piso, el señor sustantivo. ¡Ah! Le dije. ¡Ah! Me respondió. Quizá fuera su acento, su ademán preciso. Entonces mi escritura, por enésima vez en su ya larga vida, tomó conciencia real y el peso de los nombres, y recordé nombrar. ¡Ah! ¡Qué cosa! Nombrar la creación. Gracias, Amanda. Presentar las nubes magallánicas. En materia prima del año 66, Amanda incluye una serie de poemas que están dentro de lo más importante de toda su producción, entre ellos las nubes magallánicas. Roberto Echavarren, que iba a venir hoy pero tuvo un percance y no pudo llegar, lo compara a este poema con El primero sueño de Sor Juana Inés de la Cruz. Dice: ambos son nocturnos, ambos recurren al saber de su tiempo, a la ciencia, la medicina, la física, y ambas lo encuentran insuficiente para explicar el proceso cósmico. Es a la vez un poema en el que aparece una dimensión compleja del tiempo, un tiempo no sucesivo, del que el mismo Echavarren va a decir también, cito: es una reunión de presentes yuxtapuestos, o un presente extendido, abierto, de ramificaciones. En él conviven la violencia que funda el primer encuentro entre indios y europeos. Los indígenas asan y devoran al descubridor Solís. El momento en que un niño es aplastado por un coche. Cuidado ahí la gente, por favor, en la calle. Y los cotidianos minifundios del dolor y la torpeza, la travesía de Magallanes a través del estrecho, la marcha de las constelaciones. Vamos a leer a cuatro voces las nubes magallánicas. Entonces, ¿quién empezaba? Ana Strauss. Cuando transitamos a velocidad cotidiana, la gran avenida, Vía Láctea, paseo, cielo, porque conocido desde niña y aún antes de papá y mamá, muy semejante a 18 de julio, cuando mirábamos pasar desde el Chevrolet 36, teniendo en la acera a las personas preparadas para una exposición, rodante con aire de retreta y repasaba un examen de historia natural. Y sus vidrieras falsas de vida nocturna amarillenta, en bajo voltaje, sobrecargado a punto de estallar. Y se enciende el motor y se cruzan las calles de la Aguada. La estación de tranvías del reducto, con reloj en hora hasta el brazo oriental, de vuelta por San Martín, entre plátanos jóvenes, hasta Huáscar corta y sin hormigonar, y cuando llegamos a casa, ahora en otro lado del mapa de la ciudad, en la punta, más cerca de un labio del planeta, cuando volvemos a esta turbia, clara circunvalación suburbana, mezclados de yema central y del ruido usurero de un río de plata baja, batiendo contra el murallón de la Rambla, costanera o presido sobre la orilla arenosa, apretando un huevo puesto en pleno vuelo. Así, con la cáscara partida, Montevideo derramado por un pájaro parecido al ave Tiempo, el segundo viaje de Sinbad. Y ahora, cuando es hora del amor de ladrones
en el monte de al lado. O cuando sobre la playa me tiro al agua entre los crustáceos al fondo en su elemento, o a un pozo para desaparecer o morir. De otra envergadura, en otro viaje, navegando, surcando, explorando el agua negra a la pesca de presas de oro prometidas. Abierto hasta los tuétanos el tesoro de los antepasados latinos, industriosos y ávaros. Quedan someras sobras sobre la mesa tendida, queso para trampas caseras y cebo rancio y lentejas con tocino guisadas para alimentar los diarios malentendidos, viejos como el mundo. Un plato por otro de carne viva fría, o trozos dando coletazos de eso que somos por dentro y no se ve, y emerge a veces en rabiosa pesca mayor, difícil de descuartizar. Aventamos las plumas indemnes sepultadas de aves americanas y de indios charrúas. Entusiastas asadores de Solís, el descubridor de este lecho correntoso donde aún desoban las corvinas con cangrejilla y los delfines maman sin línea directa a ningún trono de la tierra. Y se enturbia una resaca misionera colonial. Cuando ocurre un accidente y muere un niño ciclista aplastado contra el parabrisas asesino del automóvil. En Caramurú, junto al arroyo. Cuando suena el despertador y repica el pulso en las coronarias, cuando me despierto y recuerdo, alguien está mirando directamente en nuestra espalda. El codo pelado de nuca, las vértebras lumbares que solo conocemos por dentro. En el interior del espejo, en la penumbra de una radiografía. O el repliegue astuto de la oreja palpable. O la cara oculta de la luna observando con una lupa de tiempo, ampliando el espectro en sus fantasmas verdaderos. Las nubes de Magallanes se encienden en los alrededores de nuestro polo celeste austral, dos jirones arrancados a la Vía Láctea de forma vagamente circular. La gran nube se extiende en la constelación de la Dorada, la pequeña nube en la constelación del Tucán. La gran nube contiene estrellas supergigantes, azules o rojas, nebulosas gaseosas de emisión. Por ejemplo, una de las más luminosas del firmamento, la nebulosa de la tarántula, ceifeidas típicas y polvos absorbentes que no dejan ver las galaxias alejadas. La pequeña nube, en cambio, es transparente. Se descubren puentes de materia, retorcidos, formando bucles desplegados, a semejanza de tenues ramajes o estirados al máximo y casi quebrados. Existe un fondo luminoso continuo en las regiones centrales de los grandes cúmulos de galaxias. La difusión es uniforme y granada, más o menos 500 millones por hora de gérmenes de infinito. Entrego parte de un botín de guerra diaria en prenda por un largo corredor o paso de materia recién descubierto. El mar es cada vez más liviano y hondo, la respiración suave, acompasada. El pensamiento apenas esbozado por palabras sencillas. El cielo abierto de pie sostiene a pulso nuestras preguntas de rigor. El viejo, ¿por qué deforme, con sus débiles huesos contrahechos? El plan galáxico se halla cubierto por nubes de gas, polvoriento, alineadas a lo largo de las espiras. La imagen más simple y correcta del universo es todavía la de un espacio euclidiano, regularmente poblado de este animal enloquecido, mordiéndose la cola y pariendo estrellas que miramos cada noche sin ver en la oscuridad más allá de nuestros ojos. El sur y el norte prevalecen luchando en un círculo cerrado. Se da vuelta el hemisferio austral donde nacimos. Abrimos con el navegante Magallanes y los siguientes bramadores su estrecho pasaje y giramos al norte de un solo espacio todopoderoso. Estaba cercano entonces del otro infinito, la incorruptible mujer encadenada a poca distancia del polo boreal,
la gran espiral Messier 31 de Andrómeda, expuesta hasta los ovarios destellantes, entre los tejidos borboteando sombra, atada a una roca radioactiva, radiofuente, radioeléctrica, a la orilla de un océano de frías olas de hidrógeno, cayendo sobre los flancos de Virgo, Devota, Persea, nebulosa foca o vaca marina entre los árboles, también encadenada. Zumba el ruido de fondo de la galaxia, una sierra sin fin preparando el árbol del silencio. En muestras micrométricas, canta la marea boscosa del tremendo mar. Este mismo mar sucio de arrastre o río grande, como mar Paranaguazú, salado y dulce en el entrevero, y una mujer desnuda sobre las rocas. Entre playa verde y playa honda, con los pies, donde golpean las olas esperando al amante que traerá de los correosos pelos la cabeza de Medusa, junto al juego de anillos como regalo de bodas. Golpean, rompen las olas de hidrógeno sobre los flancos, desnudos sobre la gran espiral. Messier 31 de Andrómeda, sobre esa mujer asoleándose, extendiéndose caliente y tersa, con los hombros firmes en la axila y el cuerpo de pan bien amasado, pronto para el horno de una playa desierta. Los redondos senos contra el sol mostrando las palpitantes cefeidas y el sexo de humo espeso respirando a empujones sobre esa mujer sola, asoleándose sobre Andrómeda en puro cuerpo. Sobre la gran espiral, Messier 31, encadenada a la espera, estaba una noche en las rocas de la Plaza Virgilio, vigilando el río de la Plata, atenta al contrabando de las aguas por el mismo cielo. A través de un ojo de bronce, abierto a los caídos en el mar, aguardaba el tránsito suntuoso de la nave Argos, a toda luz, en la altura desplegada cerca del sur celeste, hundida la quilla en la negra onda hasta Canope, el piloto alfa de la carena, la vista siempre en su encrespada línea de flotación. No tenía apuro y no podía moverme, la espalda entumida al contacto de la dura oscuridad. Apenas arribaba a la costa un ruido periódico volcando una redada de segundos recién pescados y todavía vivos. Cuando se está solo, se sienten más fuertes las ligaduras y el peso real del leve firmamento extendido sobre el cuerpo afiebrado. El navío se acercaba lentamente balanceando su popa y volviendo al puerto de partida. No podía saber cuál era su destino. No creo que pasara por allí, por el sitio aquel donde esperaba. ¿Acaso el propio Argos podría descubrir el escondrijo situado en una punta montevideana, donde permanezco atada a esta escritura? Las estrellas se detienen, posadas en el mástil, y aletean, sacudiendo el profundo duermevela. La noche es larga y todo pasa cerca y sigue trajinando. En la pulsación se mide la distancia, se sabe la temida trayectoria, se enumeran los latidos que nos restan de la suma inicial, entregada a cuenta del propio corazón. Andrómeda. ¿Eres tú aquella insomne nebulosa o esta que soy ahora transitoria aquí en la tierra? Pasa el navío enarbolado en toda su gloria sobre el meridiano. Recuerda,
el viejo Ptolomeo catalogó en la constelación 45 estrellas en orden similar al de un tratado sobre la forma de construir barcos. Los astrónomos modernos la dividen y la detallan: quilla, popa, mástil, vela, pero solo la mitad trasera del buque asuma la carta de navegación de altura, andando de tal suerte en su carrera nocturna de este a oeste que la popa va adelante retrocediendo en dirección del muelle Andrómeda. ¿Me oyes? Estoy en el polo opuesto de todas tus prerrogativas. Hago apenas esfuerzos por soltarme, quizá me arrastra la corriente que más temo, un chorro enceguecedor de luminarias dementes, noctilucas militantes. Se mueve el océano invertido, combado, casco protector reticulado sobre la forma de la inteligencia. Y se arquea el universo en grave mitovulsión. Acá las olas caen en la mitad de la calle sobre la gente que pasa despenada, y sueño abajo la marea cubre el jardín de las manzanas de oro. Empuja la puerta principal, la espuma se deshace sobre la mesa de trabajo. En vano, estrellerío, nubes atormentadas descomponen las lejanas nubes de Magallanes, sus tenues bancos luminosos donde jamás encallará el navío. Acá llueve, es noche cerrada. Hay explosiones de miseria en cadena, minifundios del dolor y de torpeza. Hay barro, hay tierra, hay animales hocicando, hay espesos desperdicios basurales, hay alcantarillas, cloacas, sumideros, bocas de tormenta tragándose el mundo de este lado, la tortura inclemente centrífuga de Andrómeda. La deriva, el hundimiento del navío aquí en su plenitud austral, y para los antiguos griegos, observadores desde el otro hemisferio levantando sus restos en el horizonte acuoso, y el fin de Magallanes atravesado por una lanza que lo clavó de bruces en una isla salvaje antes de terminar la redondez del globo terráqueo. Y llueve en oscuro de veras, no se ven ni las palmas de las manos, no hay paseo de niña, ni juego de palabras cruzadas, ni viaje a Europa, ni principio tienen las cosas. En la gran avenida se ahorra energía y en la central hidroeléctrica hay fisuras en los muros de cemento, dicen no hay luz, no se ve nada, y llueve. Pero me acuerdo de la luz. Otros cantan conmigo de memoria la luz que vendrá. Otros cantan conmigo de memoria la luz que vendrá. Se enfutura, se esperanza, se constela adentro, lanzallamas, un hogar vivo, amotinado, estrellas sindicadas, obreras de una cielo fábrica de barrio, donde se elabora destellando la historia del comienzo. Amanda Berenguer, 100 años, por muchos 100 años más. Bueno, muchas gracias. Salgan a disfrutar de esta noche de San Juan, de esta luna preciosa. Gracias por haber venido. Gracias Ana, Lucía, Luis.